Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tikulandireni kulikonse kumene muli mchigawo chino. Lero ndi Sunday ya makamaka tsiku limene anthu ambiri amapita ndithu machalichi osiyanasiyana kwamupembedza na malenga. Ife tabwera ndithu pa mudzipano kuti tigawane nkhani ziwiri zitatu zomwe zikuchitika panje pano. Nkhani yathu yoyamba makamaka imene takubweretserani pa mudzipano ndi imene yachokera ndithu pa tsamba lina la Facebook. Makamaka limene ndi tsamba lolemba kuti Portland Place pamene pandithu palembedwa nkhani ina, koma tisanafike kuzimene zalembedwa kumeneku tingofuna tifotokoze nkhani ziwiri zitatu makamaka zokhudza HRDC. HRDC ndi bungwe lomwe lidadziwika bwino mchaka cha 2019 kulowa mchaka cha 2020. Bungwe limene lidadziwika ndi mademo aja ankachitira Professor Arthur Peter Mutharika kuti atule pansi udindo wawo ngati president, komanso Jenyansa kuti nayenso atule pansi udindo ngati mkulu wa bungwe lija lameke. Musaiwale kuti mchaka cha 2019 kudachitika zisankho zomwe anthu ena sadagwirizane nazo makamaka chipani cha MCP komanso UTM mosogozedwa ndi achakwera komanso Malemu Saulos Klaus Chilima. Kotero kuti bungwe limene la HRDC lidayatsa moto, lidayipatsa mphamvu kwambiri, lidapanga mademo amene mbiri ya dziko lino sadachitikepo. Mademo amene wandithu ndiyenaso mademo amene amaoneka kuti amadandaulidwa chifukwa zinthu zambiri zidawonongedwa mnthawi imeneyo. Kotero kuti bungwe limeneli ndithu lidagwedeza limene linkasogozedwa ndi makamaka amene wawo a Timothy Ntambo komanso wachiwiri wawo adapanga ndithu zinthu ziwiri zitatu. Komano anthu akudandaula ambiri kunena kuti bungweli lakhala lili chete makamaka muzaka zingapo zapitazi kuti iwowa sanayankhule chilichonse makamaka mulamuliro menewu wa chakwera makamaka MCP, zimene zapangitsa kuti anthu ambiri amalawi adene kuti mwina nkutheka kuti bungwe limeneli limagwira ntchito pansi pa boma limene la Malawi Congress Party, amene ndithu ndi maganizo anthu osiyana asiyana. Koma pano ndakutengerani pa tsamba limeneli limene akuti Portland Place, pamene pandithu palembedwa nkhani zimene tikufuna tiwerenge kenako tione kuti kodi zimenezi zikuti motani. Pamenepa palembedwa kuti Chitenje wauza HRDC kuti ikabwerera pa msewu athana nayo konko. Kumeneko ndithu ndi kuchikwawa kumene kwayankhulidwa zimenezi. Ndipo tipitiriza kuwerenga motere kuti Mike Chitenje, mmodzi mwa akuluakulu odziwika bwino mu chipani cha Democratic Progressive Party DPP, wachenjeza bungwe lomenyera ufulu wa anthu la HRDC kuti ngati lipite pa msewu kukachita zionetsero zodana ndi boma lapano athanayo kumweko. Chitenje wati HRDC mu nthawi yonse ya ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party MCP inangokhala koma pano ikufuna kuyamba kuchita matukutuku. Chitenje yemwe amadziwikanso ndi dzina loti Bangwe Wani amayankhula izi loweruka masana kumchalo pa msonkhano omwe chipanichi chinakonza. Izi zadza pomwe pakhala pakumveka mphekesera kuti bungwe la HRDC likufuna kuyamba kuchita zionetsero. Sabata yapitayo mabungwe omwe siyaboma adalembera kalata bungwe la United Nations UN polidziwitsa kuti Peter Mutharika akuphwanya ufulu wa Malawi powaletsa kuchita zionetsero. Nkhani yaketu ikukambidwa amotero kuti akuti ndithu bungwe la HRDC likangoyerekeza kupita sopa msewu kukachita zimene ankachita mbuyomu anyamata DPP apite komweko kumsewuko ndi kukathana nawo. Zimene ndithu zikutsatira akuti ponena kuti mabungwe ena amene ndithu siyaboma adalembera chikalata
makamaka bungwe limene lalikulu pa dziko lonse United Nations kuti yayi Peter Mutharika yemwe ni mtsogoleri wa dziko lino komanso mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party DPP akuwaletsa anthu kuti asachite zionetsero. Inu maganizo anu ndi otani? Makamaka pamene zikumveka kuti bungwe la TRDC lifuna lichite mdziko muno komanso zimene Mike Chitenje omwe amadziwika ndi dzina loti Bangwe Wani ayankhula kumeneku kuchikwawa kunchalo pa msonkhano umene chipani cha DPP chinapangitsa. Inu oteka maganizo anu mu comment section imo kuti tidziwenso kuti kodi inuyo mbali yanu ndi otani. Pakupita ndithu masiku ochepa chabe Peter Mutharika chisankhidwireni kukhala mtsogoleri wa dziko lino. Iyeyo ndithu adayankhula poyera kuti ulendo uno sadabwere umocheza. Ulendo uno aliyense amene abwere ndithu ndi matukutuku kufuna kuonetsa kuti afuna sokoneze ntchito yake yenso ngati mtsogoleri wa dziko lino sanyengerera athana nawo poyerayera. Chimene akukambitsa Peter Mutharika njoti akufuna akonze dziko lino. Panthawi imene akufuna akonze dziko lino sakufunanso munthu wina azimukokera mbuyo, azingwira mwendo kumabwezesa mbuyo. Iyeyo focus yake ndiyofuna kukonza dziko lino. Kodi iyeyo afuna kukonza dziko lino motani? Monga tonse tikudziwa kuti economy yathu pakadali pano ili yofoira kwambiri. Si economy yoti tikhunza kumalozerana kugulu kuti economy ya Malawi ayi kuti azitsogoleri komanso adindo ali ndi ntchito yayikulu kwambiri kuti akonze zimenezi. Malinga ndi ripoti limene makamaka Minister of Finance nduna ya zachuma amene ndi Joseph Mwanamveka atulutsa pakuoneka kuti ndalama zambiri zidawonongedwa kubomako. Tiye tipereke chitsanzo kuti pamakhala ndalama zimene zimapita ku State House zokonzera kamena kutantani ndalama zokwana 60 chakuti billion Malawi waja akuti zidadyedwa ndalama zimenezi kusanathe chaka. Ndalama zimene zimakhala budget yonse ya chaka chonse koma kuti ndalama zimene zinadyedwa miyezi 6 yokha. Kotero kuti 6 nayo ku State House kunali kulibe makobidi aliwonse. Ndipo mkuwerengera mwawa kuti ndalama zokwana 11 billion zidathera kugulira zovala. Zovala zokamavala ndani komano ku State House iko kunachoka ndithu ndalama zokwana 11 billion kugulira zovala. Nkhaniso ina imene yagwedeza ndithu makukamu kudabwitsa kuti zovala mpaka na 11 billion mavalira kuti magula zovala za golide kapena za diamond. Nkhani imene yonso ndi nkhani imene yachitika. Peter Mutharika wakhazikitsa ndondomeko kutera kuti palibe ndithu nduna imene zituluka kunja kwa dziko lino mopitirira maulendo kana atatu. Kubanso ndithu mtsogoleri wa dziko lino kuti sakuyenda ngati mmene amene akuyendera mtsogoleri. Iyeyo ndithu chilowere mboma sana tulukepo kupita kunja kwa dziko lino. Zimene ziso zimathandiza kunena kuti chuma cha dziko lino chitetezeke komanso chisamalike. Kupatulapo boma lanena kuti kulibe kugula magalimoto odula komanso anyowani unless pakhale kufunikira kwambiri kuti galimoto zimenezo azigulidwe. Imene iso ndithu ndi ndondomeko imene imathandiza kuti boma lichepetse makamaka kuononga kwa ndalama zakunja mdziko muno. Komanso kwabwera ndondomeko ina imene akuti boma sezi makamaka lemba mchito mwachisawawa. Tibwereso ndi program ngati omwe nthawi ina until that next time tikoti mwakumandonse mdzikomo. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.